Жэлэй эгээл хүлеэгдэдэг урилдаанда Буряадай бүхы аймагуудай эдиршүүл нэгэдэхи, хоёрдохи шатада хабаадажа, эгээл эрхимүүдынь Улаан-Үдэдэ сугларба гээшэ. Буряад соёл урлалаа һайн мэдэхэ, ульгам буряад хэлэтэй, хатар наадан, аялга хүгжэмдэ бэлигтэй 113 хүбүүд басагад «Баатар дангинын» мүрысөөндэ хабаадаһан байна. Тэдэнэр уласайнгаа 10 аймагуудай, мүн Эрхүү можын түлөөлэгшэд болоно. Шэлэн абалгын шатада Руфина Уюина түрүүтэй мэдээжэ соёлшодһоо бүридэһэн жюриин гэшүүд эдир бэлигтэнэй арга шадабари сэгнэбэ. «Баатар дангина» гэһэн мүрысөэмнай олон жэлэй туршада үнгэргэгдэнэ. Үхибүүд, эжы абанар, харагшад энэ урилдаанда ехэ дуратай хүлеэжэ ядан байдаг. Мүнөө үдэшэ финал болохонь. Эгээл бэрхэ үхибүүд сугларанхай. Бултандань манай Арадай уран бэлигэй уласай түб үнэтэй бэлэгүүдые бэлдэнхэй. Эрхимлэһэн баатар дангинануудые видеодо тусхайтаар буулгажа, харагшадта харуулхабди. Баатар дангинанууд өөр тухайгаа хөөрэхэһөө гадна уг гарбалаа мэдэхэ, нэрэ солотой элинсэгүүдтэеэ танилсуулха, түрэл тоонтоёо магтан түүрээхэ ёһотой юм. Үхибүүн бүхэн өөрын нютаг хэлэн дээрээ хөөрэхэ, урданай аялга дуу ханхинуулна, мүн зүбөөр буряад хубсаһаяа үмдэжэ харуулха ёһотой. Эрхим түрүүшын гурбан дангинануудта уран гартан Владимир Табитуевай бүтээһэн гоё һайхан титимүүд зүүлгэгдэхэ. Ниигэмэй сүлжээнүүдтэ энэ мүрысөөн удаа дараалан харуулагдаха ёһотой. Гүнсэма Тудупова, «Буряад ороной һонинууд».